Upakkasiwiangngi untuk ummakku, iya makanja sempajang issae ko makkuene jama. Karena di sepertiga malam itu doa mustajabah. Iya. Tapi mega tau makkeda iya ko itajengi lettu tette 3 dena nassempajang lettu. Iya. Nakkitaurengi Nabitta ko membarakkang. Nah, itu carana Nabitta. Jadi, iya ko tau mapparenta na namelo maccuri Nabitta, bettuanna setiap keputusan yang kau ambil, jangan memberatkan jamaah. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta, aja musussaiwi padammu rupa tau. Iya ko paccaramako, aja namalampe caramamu. Cakkarudduni tena tuli engka mopa maccarama. Mago ko jaini. Iya. Imang aja namalampe bacamu. Ko majjamai te aja. Jadi iya ko majjamai tauwe aja namittai pajjama. Jangan membebankan sesuatu yang memberatkan orang. Tapi iya tu ampai agamae, ite gare eganna gaga diskon e. Engka agaga wajib mancaji de na wajib. Ega sempajang Jumat. Wajib sempajang Jumat, tapi iya ko musafir itu de na wajib. Sunnah. Wajib sempajang Jumat, tapi iya ko malasai tauwe disunnahkan. Bettuanna iya ko de na Jumat ko to malasa ladai, sempajang loro bawang. Musafir de na wajib. Iyanatu ampai ke pendapatnya Imam Syafi'i, makkeda de na wedding makkatobba musafir. Nasaba de na wajib alena massempajang Jumat. Iya. De. Engka to ikurangi. Kega sempajang jamak kasar. Laikurangi. Iya, patanrakang pancaji dua. Iya, biasa mo tajama kapang? Iya. Tapi ero Nabitta biasa mallaleng, eko 97 kilo, nallalengi Nabitta, mallaleng aje. Aje ipake, okki yase'na padang pasir e, de gaga bola, de to gaga bujung, de to gaga masigi, de to gaga jukajung. Mallaleng okko padang pasir e, 97 kilo, nappa najama sempajanna. Iya. Siaga di talaleng kalau ki jupanna? De nallaleng. Tudang okko toe kadera gabus mangngase. De nengka nagesse matesso. Nappa nakurangi. Iyanatu nengka nakkeda, iya garo Nabitta najama kassarai sempajannya, apakah itu rukhsah atau azimah, kemudahan atau keharusan? Engka makkeda kemudahan, berarti iya ko manyameng-nyameng mui aja banna mujama kassarai. Kerjakanlah sempurna. Nasaba iya Nabitta biasa ku yase'na kessi e malala pella-pella, sipella-pellana. De to gaga bola nonroi leppang, de to gaga bu nonroi leppang. Majjenne, de to gaga masigi, okkomi kessi e pacuru ulu e ko to magasanna massempajang, mattayamungi kessi maka to pella. Iya, maga pella e okko Makkah. Biasa ki pole Makkah to? Maga pellae, tapasikarawani gare kessi ko liwe pellae re. Mallala tae loro lettu assara Muhammad. Iye. Maga tanna liwe sessana. Jadi iya ko melo massempajang okko padang pasir e, mesa ibokka, rupanna ko suju ko kessi e. Najama kassarai. Yo ku idi 100, 300 meter kasi masigi, sitengnga kilo kasi masigi. Iyanatu nengka makkeda, iya ko makkuero keadaangnge. Aja namujama kassarai. Jadi engka male itu makkeda kemudahan, engka to male makkeda keharusan. Makkeda de, iyaro sempajang jamae passidekkana Puang Allah Ta'ala. Aja mutolai. Nah, itu dua versi ya. Jadi aja natappangewang. Ya ko engka tau monro leppa jama i sempajanna, de namarigaga. Ya ko idi de tajama, de namarigaga. Nah, iya mitu ko sempajang ko kendaraangnge, mesti tolai. Ko to rewe lettu bolae. Massempajang ko kiase otoe massempajang, ya ko lettu ki matu, ya sempajangngi pemeng. Diganti. Pada iya ko loka Papua, rata-rata pesawat Papua e subuh. Okko ki pesawat e na subuh. Tapi tette 7 pi to lettu ko bandara e. Makkeda na de na to massempajang subuh ele ni, pas lettu ki, noki lokko musallana bandara e, assempajangnge subuh ki pemeng. Nakkeda tenniana subuh, cocok ni. Itolaiwi iyaro nassempajang ko pesawae. Nasaba iyaro ko sempajang ko pesawae, bihurmatil waqti, hanya menghormati waktu. Sampai ijama, lettuki matu, yulangi pemeng jamai. Apa itu ko sempajang tellumi? Adaan, qadaan, iadatan. Iya ko adaan wettunna. Iya ko qadaan tania wettunna. Pole bottingnge maccurita ladde, nalupai massempajang loro. Assara mani nalettu bolana, pura dibatta tauwe. Na depa nassempajang loro, assempajang loro, nassarani jolo, nappa massempajang loro. Tapi iyaro sempajang loro e, makkadamani qadaan, aja takkada adaan. Pataniana wettunna. Nah. Nappa ya paham? Makanya, oh. Aja takkada adaan, ya ko makkadaki adaan pada waktunya. Ya ko makkadaki qadaan, tania wettunna. Nah. Ya ko de sama bahasa Arab, ya bahasa Ogini. Atau bahasa Indonesia, wakkatai massempajang loro ko manyasara ujami Puang, Allahu Akbar. Engka pacidi, adaan kadaan, engka pacidi, iadatan. Mengulang. Massempajang loro ki ko masigi cedi ditta. Tiba-tiba pura ki mabbere selleng, teppa engka tau tama dua memang sempajang loro. Accoki pemeng, apa matanre appalanna ko mabbere jamaki. Tapi aja takkada adaan, apa pura nona tajama. Akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil pahala yang lebih besar. Nah. Engka biasa jamai? Degaga kapang. Iya mi kapang engka ko engka tau nasa, itu masalah bane di masih selesai. Iya. Ya. Atau usahakangngi atau engka tau tama, purani mabbere jama, nengka tau tama memang sempajang, nacadi dinna, nakebbiki, makkeda tabe to mabbere jama sibawa, accoki, massidekkaki asenna. Isidekkaiwi, Nabi pernah melakukan. Nah, paham nih? Iya, sempajangnge. Kemudian, iyaro atie tapakanjaki atitta. Iya ko meloki salama engka to tau matu ko suruga, ko sana, ko suri monri, manyameng urusanna, de na marejji. Kega tau malappa e atinna. Iya. Kira-kira kamu ko malappa atinna? Iya, kah? Alhamdulillah. Makkunrai itu biasa, Pak, malappa ladde kasi atinna. Iya. De napannennaka tu ko makkunrai. Iya. Sabbara ladde tu ko matinro. Iya. Tapi engka mo tu, Pak, paddongenna. Iya ko matinroi makkunraie, isapu-sapui sara'na, nabaca surah Al-Kautsar. Iya, bacangngi Al-Kautsar. Iya nengka makkunrai pannennakeng iya tu bacang. Iya. Surah Al-Kautsar. Tapi matinropi. Iya. Engka to tu pada mui ko engka anakta betta, cuma mangkalinga baca, marejji pattuju, iya ko Jumai. Iya ko menre dipakatobba ko mimbara e, Bu, alaki wae, Pak, idi mitu makkunrai, apakah mulai majjuma lakaitta. Alaki wae, tadongi, bacangi salawa, nappa sahada. Ipale yolo salawa, nappa sahada, nappa suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi kapitu atau katellu. Genna pi katellu, nappaki millau doang. Tapalettu'ni suratul Fatihah, nappa tatutu sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa. Salawa pammulanna, salawa pattutu. Iyaro iwerrungeng iyaro wae ko pura idongi, nappa ipinungeng anakta, ko engka cia mangkalinga baca, itu dilembutkan hatinya. Tapi mega tu tau de napahangi, bawai wae natillo ko yolona mimbarae. Padahal itu yang didoakan. Cuma magi tau mata riolo nabawa, iya ko makkatobbani tauwe, ko tudani pakkatobba ko mimbarae, mobil khutbah kedua, nagettengi iya tu wae nadoangi masija. Nah, masa kesempatan cedde. Biasa imangnge yaleng atau petugas sarae. Makanya tu biasa dojae okkui benrenna mimbarae tudang nasaba engka wae mena dongi. Iya. Cuma engka mitu ya doja de usicocok. Kega makkatobbai tauwe nappa majjoka maccanne mangillau sumbangan. Iya. De nessa sempajang jumana tu. Kecuali depa nakkatobba tai najokka, de namarigaga. Tapi yako makkatobbani tai nappai makkedde jokka, namo de namette, namassempajang te tu ko katobba. Ni aja na tajokka. Iyanaro cellengangnge tasuro tassorong, iyatu cellengangnge kamu palabai. Iyako pegawai sarae mallalang aja. Iya. Iyatu tomatoatta riolo iyako esso Jumae aga napigau ko ele. Kamu pemingerang bawa kaluku tuo lao masigi e. Nige bawa? Pu Ima sibawa Pak Katte. Engka itu Pu Ima pattola bala. Nasillakengi di, nasuro Pu Ima setiap hari Jumat pattola bala. Mabela balae. Iya, iya makkokko de nagaga. Iya. Cuma biasa ro pattola balae kaluku tuo sibawa di 5000. Lasongi melo ipalesse na 5000 de nalesse. Iya, iya. Namo makkokkoe tajamai. Iyanaro riaseng Jumat berkah. Riolo berubai makkokkoe Jumat berkah e. Makkibuai nasi kotak. Natillau masigi e, engka tau taro ku iri bate. Iya, tau kasiasi majjuma berkah, pangoto Fortuner leppang malai. Tegere. Sisele itu, makanya ro Jumat berkah ya, kuya aja na gratis. Tapakkamaja i 5000. De sitongenna nellini. Laiyajai untuk makkibua to Jumat berkah. Iyaro matu nawajaengngi, iyanaro itambaiangngi paketna setiap minggu bertambah. Iya. Iya jati te tama suruga. Iya. Pedi mamolu e makohe. Aja telo bawang mala tellu. Maka aku iya karena kopi kattu he. Katorong ke janggo-janggo na he. Kato dui maega. Iya. Sitongenna engka ko kitta barasa, ko asenna kitta risalah ubaca, Pak, Fadilatul Risalatun Nabi. Iya, ko engka di ibacang Maulidul Barzanji, oke, atau Maulid Lami atau Maulid Diba sempurna, iyaro di e purai baca Barzanji sukku, laibawa lao bolae, nipasigaru iyaro di tappui bolae. Iya, ko engka pabbalu-balu, nala iyaro di e, iyanaro natanrai, napasigarui sibawa iyaro di nokkoe lacinna. Makkeda iyatu di e purai ibacang sira Nabi, itu mabbarakka, ipasibawani di e supaya membawa barakah. Makkiro. Makkedani matu memang. Aja lalo talokko, kalau Pak Dewa ngopi ya, Wan. Jadi itu sebenarnya, iyanatu ampai ko mammaulu tomatoatta dulu memang ada uang itu dia letakkan. Iye, iyanatu napasigarui dina. Sitongenna itu sama itu ko. Maka dete mahalul qiyam, alaki wae, tabukkai pattutu'na, nappa takkatenni, kemudian hajatkan aga hajatta. Kemudian minta barakahnya mahalul qiyam Rasulullah untuk memberikan berkah pada air itu. Sebab maka itu to panrita pahakiki, hadere tu nabitta narekko mahalul qiyam itu. Nurnya yang hadir. Nah, iyanatu ko engka lasatta, tapake ni ero. Iya ko dena iyaro tapake, engkamo magampang suratul Fatihah. Tapi illau maneng ise'na Fatihah. Carana, yalai wae niakkatenni, nappa baca suratul Fatihah. Tapi iya ko lettu sebelumna, aga pau? Makkedaki, bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi barakatil Fatihah. Yillauwi mukjizatna Fatihah yillau, pabburana Fatihah yillau, karamahnya Al-Fatihah diminta.